de la PC. Voy mi. Buenos días, mis pilas, buenos días, amiguitos. Buenas tardes, hija. Buenas tardes, mis pilas, buenas tardes, amiguitos. Voy mi 10 de hoy. Muy bien. ¿De qué trata tu evidencia de hoy, Miquela? De la rana. Nada más. ¿La rana de qué? La rana que iba a saltar. La rana que quería saltar. La rana que iba a saltar hasta que llegue allí. ¿Y qué pasó con la rana? ¿Saltó? No, saltó no. Entonces, ¿qué iba haciendo? Girado y llegó a la selva. Llegó a la selva. Sí, y se encontró girado y se llegó a la playa, Girando, llegó a la playa. ¿Y qué más? ¿Y qué más? Se encontró con el conejo. Se encontró con el cangrejo. Y no sé cómo se llama. Me acuerdo, me voy a acordar. Juancho, el cangrejo Juancho. ¿Y qué pasó? Y le enseñó a caminar de costado. Le enseñó a ver, camina de costado, camina de costado. ¿Así caminaba de costado? Caminaba de costado. Así, caminaba de costado. Sí. Así de costado caminaba. Ya, ¿y qué más? ¿Y qué más? ¿Y le enseñó a saltar? No. No le puedes. No podía saltar. No podía saltar. ¿Y qué más pasó? Girado, llegó a la selva y se encontró con la elefanta. Se encontró con la elefanta. ¿Y cómo se llama la elefanta? ¿Te acuerdas? Así voy a decirlo. Y la rana no. Y la rana. La elefanta solo sabía hacer su topa loca y no podía saltar. No podía saltar. ¿Y qué hacía la elefanta? Solo podía caminar Muy lento podía caminar. Sí, ese muy lento. Es como el sapo. Ya, la rana Ramona. Ya, ¿y qué más? ¿Qué más? La rana Ramona. ¿Y la elefanta le enseñó a saltar? No. Entonces, ¿qué pasó? Solo hizo ruidos lentos que caminó. Pasos lentos, Sí, muy pasos lentos. Así. ¿Y de ahí qué más pasó? Y se encontró con... ¿También me hace acordar? Y siguió. Y siguió girado y llegó a la selva. Otra vez a la selva. Y no sé con quién se encontró. ¿No sabes con quién se encontró? A ver, acuérdate. No sé, A ver, acuérdate. Tú sabes acordarte, acuérdate. el leopardo. ¿Con quién? El leopardo. El leopardo. ¿Y qué pasó con el leopardo? El leopardo solo podía ayudarle a correr. A correr. Sí. Solo le enseñó a correr. Sí. ¿Y qué más? ¿Y qué más? ¿Y le enseñó a saltar? No. Tampoco le enseñó a saltar. Solo podía correr muy rápido. Correr muy rápido. Y había una rana que... Y después se encontró con una rana. Sí, y no sé cómo se llama. Acuérdate. ¿Qué me acordé? A ver. Con la dama. No sé cómo. Espérame un ratito. ¿Ya te acordaste? Sí, con la rana René. Con la rana René. ¿Y qué pasó con la rana René? Le enseñó a saltar. La rana René le enseñó a saltar. Sí.
los pies así al costado de los pies y ayudó a saltar. Oh, y así le enseñó. Sí. ¿Y después qué pasó? Y la ranona, y la ranona, Rana Ramona. la rana Ramona sabía saltar. Después ya pudo saltar. Sí, hasta llegando al cielo. Al cielo pudo saltar. Sí. ¡Wow! Y se ponía feliz y acabó este cuento. Muy bien. Colorín. Y colorín colorado. Este cuento se ha acabado. Muy bien, Miquela. Ahora sí, Miquela. Vamos. A ver. Vamos. Te voy a poner una canción bien bonita. Y tú vas a caminar como los animales del cuento de la rana que quería saltar. ¿Ya? Ahora pero escúchame. Primero te voy a decir cómo saltaba la rana, primerito, antes de que quisiera saltar. ¿Cómo saltaba la rana? Así. Así saltaba la rana. Antes, al principio del cuento, ¿qué hacía la rana? ¿Saltaba? No, giraba. ¿Cómo hacía? Giraba. Giraba y giraba, muy bien. Entonces, después te voy a decir, cuando se encontró con el cangrejo Juancho, ¿cómo aprendió a caminar? Y tú me tienes que enseñar cómo camina el cangrejo. Muy bien, ¿ya? Y luego yo te voy a decir, se encontró con la elefanta. ¿Y cómo camina la elefanta? Lento, muy lento. Y después yo te voy a decir, y caminó corrió o caminó. Caminó. ¿Caminó como el leopardo o corrió como el leopardo? Comió como el leopardo. Muy bien. Y después que se encontró con la otra rana René, aprendió a saltar, ¿verdad? Ay, no, me Ya, siento ahora te voy a poner, ahora te voy a poner la música, ¿ya? A ver, vamos a ver un ratito. Ponte en el medio, Mica. Voy a poner en medio. There are so many reasons that people love to play Candy Crush. If you haven't tried Candy Crush yet, download the game. Esta era la rana que quería saltar. La rana Ramona solo podía girar y girar. Como la rana de René. Girar y girar. Llegó a la playa y se encontró con el cangrejo Juancho, que le enseñó a caminar. ¿Cómo? De costado. de lado a lado. Girando, girando, se encontró con la elefanta. ¿Y cómo caminaba la elefanta? ¿Cómo caminaba la elefanta? Lento, muy lento. Girando y girando, se encontró con el leopardo. ¿Y qué le enseñó el leopardo? ¿Qué le enseñó el leopardo? ¿Qué le enseñó el leopardo? A correr. A correr. Muy rápido como. Muy rápido, muy rápido, muy rápido, muy rápido. Y después se encontró con la rana René. ¿Y qué le enseñó la rana René? Saltar. A ver, ¿cómo? ¿Cómo le dijo? ¿Que pusiera las patas dónde? En los costados. Sí. En los costados. Entonces,
y le enseñó a saltar. Las patas de atrás a los costados y las patas delanteras hacia adelante. Muy bien. Y le dijo que se impulsara. ¿Y hasta dónde saltó? Hasta el cielo, muy arriba. Muy bien, Miquela. Y colorín colorado. Este cuento se ha acabado. Muy bien. De Chapo de Ney. La rana René, sí se encontró con la rana René. Y este cuento se ha acabado de la rana de Ney. La rana Ramona, mi amor. La rana Ramona. Muy bien. Chao.